niko barengo umurengo na kigucho gotebanga aba batebire gusina bazimio na basalitie ebinto na tali ondo etetigwe agasoigwa asaba bare kurobekana egera agasalie ebinto ekiarora atebenga na aba bazimio basaliti na tali ondo begetigwe nga nonde ekingo gotebinkeringa murobekana tuyobeire Kenya ebinto toroche ne bya majambasi agusalie ebinto ya ni lyogo lyogodire n'abajambasi amachika Kenya atebetia abakenya n'abasikali batumie chinguru chinde cyose chisaine gutenenia amagima abantu taumia na ende tasira na mali y'abakenya tasira because yabu no tuirese yaito kuika gutumika masasi amasasi na aragutumika because na gotebinga abakenya mbaititirichi kuri gotebanga igogotumia force isaine in self defense in protection of yourself and your property. And that is why ngotebanga abakenya baminto especially bali bakuiwo mu yone obugima negento roena machika musakanete ubugima mbo affected ekero kurumwao ekwera abana babakaba sae bakoegwa bakolikwa ukigokora ebintu ebi the situation here very sad yeah egekogera onye n'umurobekano and one day ngucha go demonstrate in that constituency ya nebuno umurobekano yogokorwa abolinga njomo example sentia ekerobu atamaramiko incho monyene nkoba nayo buno muchumbo toira mararamiko yo asatakire but yangu kani umuralinga nchenomo Kenya yeni mwatachi passport ndairukire go chiande onsi lakini abange baba Kenya natuti garama andita yuguche na yura ya ligori nje muisode na chore twe igori lia cost of living ta inje nali kinetialia Nyamire town asinale gusambirwa kipara tali yayo kinetiga abosongo ase mugusamba ibintu yona kingotebanga nto tumeka cost of living yeye bune leses yo gotiga mekora yaze guita abantu baito yaze kongenta abantu baito yaze era ise koleta sara yeko era mangana yiga ko era bya sara ndigenda go kolengana nayo roche babu reason yogo soyebara. That is why ngotebanga ntobuate every reason yogo kora umurubikano according to the law lakini bono murubikano tuyobeire tuyo tangasirwe amatangazo toroche na yabantu bakunganyia abantu kurwe byasara byabo baguita abantu and therefore bagotongia bali bayire libaga kurenda abakenya na kurenda mali yabo osoka ukabiliana na barabu and that is the sad story about Yekwereye. And then it's a dramatic about ebintu ebyo amandamana India city mbura city nga igore saba agacha gaika bagatebwa bodo IBC tutatagiti bagacha cost of living ekenege ntokyo moelio giache tegokwanwa moelio iguise gwake map yegenteke asekia gwete gocha okoranga muntu na abantu mbere batagete gochiesara abakenya batolo injina tebete inche sibinu mogaka onkobolio mugusi Kenya ye ntuna abantu kwerigeria ya kirikege ketuerigeiri tigatokerende ya onye tokororanga gokora ebia banda abandi batagete gokora ngokonye katole ya. And what is even